moisson des Guérets. C'est un simple village épanoui dans l'herbe. Pour fleurir, il n'a pas les flancs d'un mont superbe, ni, pour se rafraîchir, la perle des embruns. Que le soleil rise au seuil des cataractes, ou que la brise épand en brume inexacte sur le talus précipité des schistes bruns. L'air salin ne vient pas dire ses aventures aux villageois lassés des terriennes toitures, et rêvant de pays inconnus et lointains, où le corps se flétrit et l'âme se referme, pour avoir renié les amours de la ferme vers des rivages incertains. Il n'a pas de torrent, pas de glacier farouche, pour rompre les chemins sous les cieux des barouches, ni, pour être célèbre, un lyrique vallon, où vient, le front nimbé, soupirer un poète, qui cherche le silence et la rime inquiète, en livrant aux zéphyrs sa tête d'Absalom. Son luth ne te chante pas les fastes de l'histoire, mais il se réjouit dans la fougue oratoire, qui dresse, tous les ans, des moyettes de blé, sur les champs tordus par le trésor des gerbes. Il fait sa poésie avec l'or des proverbes, dont le grenier vieux est rempli. Il n'a jamais connu l'immensité des fleuves, qui portent bruyamment les humaines épreuves, des paradis perdus aux enfers retrouvés. Mais son calme ruisseau s'égare dans la plaine, et pose les ferments dont sa langueur est pleine, sur les champs qu'il arrose et qu'il a rénovés. Dans son unique rue où tient tout son royaume, il sait tous les bonheurs que le printemps embaume, avec le coloris des fleurs sur le verre, des plumages sur l'aile et des feux sur les ondes. Il sait tous les berceaux où sont les têtes blondes qui viennent consoler l'hiver. Il n'a pas écouté les bruits ferroviaires qui transpercent les monts et sautent les rivières, unissent les confins des vastes continents et, portant le fracas de leurs locomotives, de la ville de proie aux campagnes actives, arrachent au labour les vœux incontinents. Car c'est là le malheur des vanités aveugles, qui fuirent la cité quand la ferraille meugle sur les lises d'acier et les cantilevés. Elles cherchent la joie et les amours faciles, dans les salons troublés des riches domiciles, dont les murs bornent l'univers. Il ignore le temple où la femme paraît, étale un orgueil d'idoles adorées, et montre leurs doigts blancs, fléchis par le fardeau, lourds des gemmes serties en bagues de platine, en faisant remuer leurs lèvres par routine, pour tromper saintement l'œil terne du bedeau. Mais le village prie en son humble chapelle, et songe au paradis que sa croyance appelle, et demande à genoux devant l'enfant Jésus. Car les cœurs sont naïfs, et sincères les âmes, dans l'effroi du péché que punissent les flammes, laisse les vains désirs confus. Il est demeuré franc comme ces vieux érables, et, comme eux, ses vertus profondément durables refusent de plier sous l'effort des automnes. Le premier bûcheron qui, dans la poudrerie, brava l'étouffement des neiges en furie pour offrir un domaine aux graves habitants. Celui qui, le premier, au rythme de la hache, ouvrit dans la forêt au frémissant panache une trouée à la lumière et l'horizon. Celui-là reste grand de sa grandeur obscure, car il souffla la vie à la chose qui dure, dans les poutres de sa maison. Ce rouge toit de pruche est comme une semence, jetée en un moment d'héroïque démence, dans une solitude où les persistants noirs dressent leur croix de deuil sur la blancheur des neiges, où la maigreur des loups fait d'avide cortège, aux fauves andouillés surpris à l'abreuvoir. Mais la neige se fond sous la lumière ardente, et le sombre décor, fait pour l'enfer du Dante, s'illumine des feux du soleil printanier. La plante croît, la fleur embaume, et la verdure, brisant le froid suaire avec la terre dure, livre l'humus aux pionniers. La clairière grandit et pousse cette trouée, dans la forêt que l'acier franc a secoué. D'autres sols, au flanc large et laborieux, y vidant au soleil la poix du conifère, font naître du hameau la sereine atmosphère. Et la prière prend son vol mystérieux, monte des toits bleuis par les bûches nouvelles, qui prédisent dans l'âtre un essaim de javel, comblant la tasserie et poudrant le moulin, pendant que les colons ployés devant la flamme
et vaucieusement offre à Dieu leur âme, effluve du soir opalin. La mise des bois francs et le comment exhume, autour des haies de cèdre et des billets de grume, le trésor enfoui par le colon rêveur, le secret des nuits de l'effort tenace. Elle a vaincu des ans la cruelle menace, et terrassé l'oubli dans le foie du sauveur, et la maison carrée, asile des ancêtres, dardant sur l'avenir l'œil clair de ses fenêtres, se rouvre pleinement aux fils déracinés, qui pleurent aujourd'hui leur mère nourricière, et cherchent à laver la glu populacière qui les retient emprisonnés. Elle dit que le peuple oublieux se décime, en mesurant son cœur à l'axe d'un décime, en jaugeant à poids d'or le prix de sa fierté, qui sombre d'égoïsme et de lâcheté morne, en quittant les hameaux étagés sur les normes, et délaissant les champs de sa nativité, pour aller mendier aux traîtries urbaines, la dégénérescence et les torves aubaines, lui jette un faubourg en salaire brutal, avec les toits sans feu dans les ruelles closes, avec la faim, le vice et ses tuberculoses qui gémissent dans l'hôpital. Et pourtant, les villages aux émotions saintes donnent au cœur plus de joie, aux âmes moins de feinte, pour payer les sueurs qui fécondent le sol. L'apostolat du blé n'a pas d'indifférence pour la peine vouée à la bonne souffrance. La tâche dédaignée est comme un vitriol, et brûle jusqu'au fond la fibre du courage, quand la honte du soc maudit le labourage et reproche à la main une callosité, noire comme un sillon, et comme l'eau profonde, qui porte la naissance et l'avenir du monde en sa sereine austérité. Et village simple et bon où se lèvent les têtes, vers celui qui créa les blés et les poètes, le Dieu de tous les temps et de toutes les fois, qui parle avec amour aux humbles, qui l'écoutent, en un langage clair que les fourbes redoutent, car il inspire au cœur plus d'actes que de lois. C'est ce Dieu qui conserve une âme à la patrie, aux heures où les deuils l'ont rudement meurtri, et c'est lui qui demande aux glèbes de combler les vides que la guerre a creusés dans la race, afin que l'avenir reconnaisse la trace des forts que rien n'a pu troubler. Le village a donné sa part à la mitraille et demande sans peur à la meute qui raille d'où venaient les héros qui reprirent Vimy dans les rêves insensés des tortures chimiques qu'un monstrueux engin des clameurs dynamiques versait comme un torrent sans cesse revomi par tous les noirs volcans qui martèlent la terre sur les enfants des bois luttant dans les cratères. Combien ont étouffé le râle de l'échec et remis l'arme au bras pour avancer quand même, en défiant debout leur épouvante blême pour la gloire du vieux Québec. Les paysans s'acharnent au viol de la victoire, et son œuvre soutient la foule expiatoire, qui pour la liberté donne son jeune sang. Et ceux qui sont tombés sous l'horrible avalanche, des obus et des gaz que la rage déclenche, par terre et par les airs, meurent en bénissant le souvenir consolateur d'un vieux village, pour que les fils du sol, brisant le vasselage, redressent sur la vie un front moins soucieux, pour que leurs yeux n'aient plus, sur les fermes inertes, le spectacle émouvant des campagnes désertes et des ruines devant eux. Les révolutions naissent dans les campagnes. L'idéal tire fuit, quand même, hors des bagnes que les vieux préjugés imposent au labeur. La vie César n'est plus, qui bouscule les foules, dans la mêlée ardente où l'humanité croule. Les ferments qui germaient dans la chaude vapeur s'échappent du sol noir dont ils brisent l'écorce et poussent librement leur richesse et leur force dans l'azur et la brise où vont les vols d'oiseaux. La tombe qui dormait dans la féconde vase grandit dans les rameaux des chênes en extase et vit dans les frêles roseaux. Il est temps que la bêche élague la couronne et frappe sans merci la horde fanfaronne des courtisans improductifs et vicieux. L'ouvrier des blés mûrs et l'artisan des villes gardent libre leur cœur. Si leurs mains sont serviles, ils ne comprennent pas qu'un roi capricieux puisse aux hommes nier le droit sacré de vivre, quand la fausse grandeur de son orgueil l'enivre. Ils songent que la vie appartient à Dieu seul, et savent que le glaive aux mains des chefs d'empire vient des rages d'enfer et de la haine pire,
qui remet Jésus au linceul. Il est temps que la mort halte sa chevauchée pour glaner les froment de la plaine fauchée. Le travailleur a droit de s'attacher au sol où sont nés ses aïeux, où grandit sa famille, et quiconque osera toucher une ramille aux arbres de son champ, ou promener le vol des décrets inhumains dans la paix des chaumières, aura le sort affreux d'être maudit des mers, dont les vœux vont tout droit au cœur sanglant du Christ. Mort pour elle, et mort pour ceux que la souffrance a jetés à genoux dans un cri d'espérance, vers le Fils de l'homme proscrit. Quand la ville mourrait, en toutes ses usines, effriteraient leurs murs aux sueurs assassines, sur d'informes débris par la flamme lavée, quand ces riches manoirs crouleraient en ruine, sans rien laisser au poissement de la bruine qu'un peu de leur poussière embuant les pavés, quand le palais-théâtre et ses lambris à fresques tomberaient dans l'igout qui le déborde presque, quand le temple, trouant l'azur silencieux de ses accents d'airain qui parlent dans les cloches, verrait dans son vaisseau la mousse sur les roches, le blé pousserait vers les cieux. Mais le village reste et règne sur le monde, son sceptre est le froment que le soleil inonde, sa couronne est de fleurs, et son glaive est un soc. Il donne, avec la paix l'amour créé pour l'homme, les grandes libertés dont la joie est la somme. Il impose à la source une assise de roc, et veut qu'elle lui verse, en écoulant ses perles, dans le bois abritant les pinsons et les merles, sa fraîcheur pour les nids, ses ondes pour le pré. Il est plus près du ciel, ayant la foi naïve, et ses vœux vont plus haut, lorsque la nuit pensive éteint l'horizon emporpré. Tout l'avenir tient dans la glèbe avec la vie. La puissance du ciel par le crime ravi condamne l'homme impur à corber son front lourd. Sur le sol indocile est fait pour l'esclavage. Terre, tu gagneras ton pain et ton breuvage. Le calme de tes nuits viendra du fait des jours, aux sereines pensées, aux paix égalitaires, au sublime repos. Tous les bruits vont se taire, après que la prière aura fermé les yeux, dans les villages simples où la sainte fatigue cache au regard ému, comme l'enfant prodigue, la ville qui pleure vers Dieu.